Reka nsubire ndabaramutse mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Imboneshakure mwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hari amakuru menshi ahambaye twabateguriye tugira ngo tubashikirize, ariko tugiye kwibanda cane ku makuru arabana n'abagabo babiri bahoze bakundwa n'umuhisi Petero Nkurunziza akabarungika guserukira Uburundi mu bindi bihugu bitandukanye, ariko akabahamagara giturumbuka kubera ingorane yabona ko zibaye nyinshi mu gihugu, kandi akabona nta bandi bamufasha uretse abo bagabo. Hari byinshi tugira ngo tubashikirize ku birebana n'abo bagabo ndetse n'ibyo bagiye bakora bikomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'ibyo bashize ahabona aho umuhisi Petero Nkurunziza asandabiye. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize. Abagabo nta wundi ni Colonel Germain Ngendakumana na General Major Godefroid Niyombare. Turagira ngo tubashikirize amateka y'abagabo ndetse n'ibyo bakoze ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'ibanga rikomeye bahishuye nyuma yaho umuhisi Petero Nkurunziza asandavye. Hari amakuru menshi tugira ngo tubashikirize kuri ibyo. Wipfuza kuzajya bama mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi, weco usabwa nta kindi pyonda kuri sabone canke subscribe kugira ngo kurishizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Duhere kuri Ambasaderi Germain Ngendakumana. Ninde? Tumenye aho yavukiye ndetse n'ibyo yaragiye arakora ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'umubano ukomeye cyane yari afitanye n'umuhisi Petero Nkurunziza, ariko wahavuye wononekara ku buryo bukomeye cyane. Yeremiya Ngendakumana yavutse ku wa 16 Kigarama 1954 Ikiziguro muri komine Bukeye mu ntara ya Muramvya. Azwi nk'umuntu w'umwete kandi arinda, yamye afise indoto yo gushika kure mu buzima. Mu gihe yari yarangije amashuri y'inderabigisha mu mwaka w'1982, Yeremiya yaciye arondera ingene abandaniriza muri kaminuza yigisha iby'ubudandaji. Iyo kaminuza ironsemwo urupapuro rw'umutsindo mu bijanye n'amakori n'amatagisi. Mu nyuma yarabandanije iyindi kaminuza yigenga yigisha ibyo gutunganya amashirahamwe y'ubutunzi, hayirongamwo impamyabushobozi ya lisanse mu mwaka wa 2014. Mu by'akazi naho yarabaye umwigisha mu Bukeye n'Igihanga. Yarabaye umunyabigega ariwo bita comptable wa Societe Busta muri Sirogo kuva mu mwaka w'1988 gushika mu mwaka w'1991. Muri Societe nayo yita Scopo kuva mu mwaka w'1991 gushika mu mwaka w'1995. Inyuma y'igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye, Yeremiya Ngendakumana yahavuye yifatanya n'abari ku rugamba muri FDD. Yarabaye mu mabanga akomeye y'umuhari. Mu mpera yanawobereye umuvugizi. Aho CNDD-FDD ihagarikiye intambara, Colonel Germain Ngendakumana yarasubijwe mu buzima busanzwe, abandanya ibikorwa bya politiki. Muri 2015 Yeremiya Ngendakumana yaratowe mu bashingamateka. Uwo mwaka nyine gushika muri 2006 yaragenwe kuba umugendanira Perezida Nkurunziza. Muri 2006 Yeremiya Ngendakumana yagenwe guserukira Uburundi muri Kenya, ariko ntiyahatevye kuko yatumweko muri Ruhuhuma 2007 mu nama nkuru ya CNDD-FDD yabereye Ingozi yo gukombora umukuru w'umugambwe Honorable Hussein Rajab. Muri iyo nama idasanzwe, Colonel Germain Ngendakumana yatowe kuba umukuru w'umushasha w'umugambwe CNDD-FDD. Germain Ngendakumana yafatwa nk'umugenzi adasanzwe wa Perezida Nkurunziza. Muri 2010 haratanguye kuvugwa ko yoba nawe afise indoto yo kuzokwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu, ari nabyo byavuyemwo ko ubutegetsi bwa Nkurunziza butashobora kubyihanganira. Muri 2012 Germain Ngendakumana yarasubirijwe na Pascal Nyabenda mu burongozi bw'umugambwe, aca arungikwa mu nama nshingamateka y'umuryango wa Afurika y'ubuseruko EAR. Nk'umwe mu bagize inama y'inararibonye ya CNDD-FDD, Honorable Germain Ngendakumana yanahanuye Perezida Nkurunziza muri ntwarane
2015 ko atokwitoza mu kiringo ca gatatu kuko yabona cazanira amahano akomeye cane igihugu c'u Burundi. Ibyo byongereje kumugira umwansi wa Perezida Nkurunziza, maze muri 2017 aca arasaba ubuhungiro mu mahanga. Muri 2020 Honorable Germain Ngendakumana ari mu bashinze umugambwe PDG afata n'umugambi wo gutaha kugira yitoze. Burundi buramwakira ageze i Kampala mu Buganda. Yahavuye atahuka mu gihugu muri 2021. Ngibyo ibyaranze Germain Ngendakumana wabaye hafi umuhisi Petero Nkurunziza, ariko bikarangira ikiringo ca gatatu cibagize abanzi, kugeza aho Germain Ngendakumana yatahutse mu gihugu uwo yahoze ari umugenzi we akomeye cane, ariko batandukanijwe n'ikiringo ca gatatu yaramaze gusandaba. Ambasaderi Godefroid Niyombare ninde, ni muntu ki, yagiye akora ibici bitandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi, n'ayahe mabanga akomeye cane yagiye agirana n'umuhisi Petero Nkurunziza. Generali Majoro Godefroid Niyombare yavutse mu mwaka w'1969 mu gisagara ca Bujumbura. Mu mwaka w'1972 Godefroid Niyombare yarabuze umuvyeyi wiwe Paul Niyombare, yari umuyobozi w'ibohero rikuru rya Mpimba. Yishwe co kimwe n'izindi ncabwenge z'abahutu uwo mwaka nyine. Godefroid Niyombare yakuriye mu Kamenge arezwe n'umuvyeyi umwe yari asigaranye. Godefroid Niyombare arakunda kuvuga ko ibyo bihe bitoroshe yaciyemwo mu bwana byatumye akura hakiri kare, azezwa amabanga canke se ico bita responsable yo mu muryango akiri umwana, narirya yari umwana w'ikinege. Umuvyeyi wiwe yamwigishije akiri muto kumenya kwifata no kwihangararako mu bihe by'amagorwa. Akiri muto niwe yavuga ijambo habaye imanza mu rugo iwabo. Umuvyeyi wiwe ntiyemera ko baja kurondera uwundi mugabo aza kubavugira ijambo, kandi yarabyaye umuhungu. Godefroid Niyombare yize amashuri mato mu Ngagara, ayisumbuye nayo kuri Esi di Saint Espera mu gisagara ca Bujumbura nyine, aho arangirije amashuri yisumbuye mu mwaka w'1991. Godefroid Niyombare yarakoreye ishirahamwe Onateri, anariserukira mu ntara za Kirundo na Ngozi. Godefroid Niyombare yinjiye akiri muto mu muhari Paripehutu inyuma y'igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye mu mwaka w'1993. Godefroid Niyombare yahavuye aja kwifatanya n'abandi muri FDD mu mwaka w'1995. Muri uwo muhari Godefroid Niyombare yarajejwe amabanga akomeye kugeza no ku rwego rwa Commanda de Region, aho CNDD-FDD ihagarikiye intambara. Godefroid Niyombare yarashinzwe mu rwego rukomeye cane, agenwa mu kurongora igisata kimwe mu biro bikuru bya gisirikare ngaha mu gihugu c'u Burundi. Muri 2005 Generali Niyombare yagenwe kuba icegera c'umukuru w'ibiro bikuru bya gisirikare. Muri 2009 naho agenwa kurongora ibiro bikuru by'igisirikare. Mu mateka y'u Burundi, Generali Majoro Godefroid Niyombare yabaye chef d'etat majoro generali w'igisirikare c'u Burundi ava mu bwoko bw'abahutu. Ayo mabanga yabayemwo gushika muri 2012. Umwaka yagenwe mu biro by'umukuru w'igihugu nk'umwe mu bahanuzi bakuru ba Perezida Nkurunziza. Mu rugamba rwa FDD, Godefroid Niyombare yahahuriye n'umugenzi akomeye cane yitwa Petero Nkurunziza. Uyu basangiye byinshi, babanye muri byinshi. Aho batahukiye mu gihugu, Godefroid Niyombare yarabaye igihe ku kirimba kwa Perezida Nkurunziza, aho abereye umukuru w'ibiro bikuru by'igisirikare. Godefroid Niyombare yari mu bategetsi binjira mu biro by'umukuru w'igihugu badasabye uruhusha, banabonana igihe cose abyipfuje. Ikindi Generali Niyombare yasa n'uwisangije nuko yari muri bake bashobora kubwira umukuru w'igihugu icumviro cose babona kibereye. Ntiyatinya kumubwira ibyo abona ko bitagenda neza. Ibyo biri mu byamuteranije n'abandi bategetsi batipfuza ko Perezida Nkurunziza abwirwa ukuri kose, binatuma anakurwa mu burongozi bw'igisirikare. N'igihe agenwa mu biro by'umukuru w'igihugu, bamwe banka ko aguma avugana na Perezida Nkurunziza, ntako batayakize ngo yigizwe kure rwose.
mu mwanya wa mbere yoba yasabwe kuja guserukira Uburundi mu Busuwisi no mu Bufaransa, hose aravyanga kugeza aho umukuru w'igihugu amwisabira ko yoja muri Kenya kubera yatinya ko bagenzi we bohava bamugirira nabi. General Major Godefroid Niyombare yagiye guserukira Uburundi muri Kenya muri 2013. Muri 2014 induru zariko ziraduga gahoro gahoro mu gihugu no muri CNDD-FDD ku bijanye n'ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza. Mu ntango za Munyonyo 2014 abajenerali 13 bahoze bagwana muri FDD barandikiye urwete Perezida Nkurunziza bamusaba gukura mu mabanga Generali Adolphe Nshimirimana yatwara iperereza ube na Generali Arengiyome Bunyoni yari umuyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu. Izo ntwazangabo 13 zabona ko abo bagabo babiri aribo bari bishe igihugu. Mu mpera za Munyonyo 2014 Perezida Nkurunziza yarabogoje Nshimirimana na Bunyoni kugira ashobore gushigikirwa n'abajenerali mu bijanye n'ikiringo ca gatatu. Niko guhamagara General Major Godefroid Niyombare amukura muri Kenya atarangije ikiringo amugena kurongora iperereza ry'igihugu. General Niyombare ntiyari mu basinye rwa rwete kandi Nkurunziza yamufata nk'umuvukanyi kuko bari barabanye mu bihe bitandukanye bikomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi bakabana no mu bihe byiza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Niyo mpamvu yamufata nk'umugenzi akomeye cane, ariyo mpamvu yamuzeje iperereza mu gihe cyari kigoye cane kandi yashakaga amakuru menshi atandukanye arabana n'ibyo ariko arategura byo kuzakwitoza mu kiringo ca gatatu. Mu mezi 4 yamaze mu burongozi bw'iperereza General Major Godefroid Niyombare yagerageje kwegera imirwi itandukanye y'abarundi, aranavugana n'ibihugu bitandukanye ku kibazo c'ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza, kandi ico gikorwa yari yagitumwe n'umukuru w'igihugu. Niko gutegura raporo yanditse yerekana ingaruka ico kiringo kizogira ku gihugu no ku mugambwe CNDD-FDD. Amatohoza yari yakozwe n'iperereza imbere y'uko General Niyombare agenwa yari yerekana ko CNDD-FDD yari gutanga wese ngo yitoze mu kibanza c'umukuru w'igihugu yari gutsinda ku rugero rwa baba 62%. Raporo ya General Niyombare nayo yerekanye ingene Perezida Nkurunziza yitoje ubwa gatatu bizoteza inturika mu gihugu, ingene abanywanyi ba CNDD-FDD bazocanamwo n'ingene Uburundi buzofatirwa ibihano. General Niyombare yahanuye ko Perezida Nkurunziza atokwitoza ku neza y'igihugu na CNDD-FDD, na cane cane ko bari bazi ko intsinzi bayibona mu gihe botanga uwundi mukandida. Perezida Nkurunziza yapfuye kuronka raporo ya General Niyombare mu minsi 2 yari amukuye mu mabanga hari muri Ntwarante 2015. Mu minsi yakurikiye General Niyombare yarahaswe kugandagurwa n'umuryango wiwe urabangamirwa ku buryo bukomeye cane, kandi ibyo byose bikaba byakorwaga n'umuhisi Petero Nkurunziza kuko yabona ko atari amushigikiye ku kiringo ca gatatu yarashaka kwitozamo. Kuwa 13 Rusama 2015 General Major Godefroid Niyombare yagiye imbere y'umurwi w'abapolisi n'abasirikare bamenyesha ko batembagaje ubutegetsi bwa Perezida Nkurunziza mu ntumbero guhagarika ubwicanyi bwariko bukorerwa abanyagihugu bari mu myiyerekano biyamiriza ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza. Iryo tembagazwa rya Nkurunziza ntiryahavuye rikunda, General Niyombare aca arahunga igihugu. Ikintu gitangaje cane ni ingene ibyo General Niyombare yatanze muri raporo yiwe muri Ntwarante 2015 byabaye byose. Naho wahawe raporo atayikunze, biraboneka ko uwamuhanuye we yari yubahutse kumubwira ukuri. Ni gake cane abakuru b'ibihugu baronka abahanuzi bababwira ukuri, cane cane ku bitagenda neza. Ngibyo ibyaranze abagabo babiri babaye hafi y'umuhisi Petero Nkurunziza, ariko impera zabo zikagenda ziba mbi cane kuko bashakaga guhanura umuhisi Petero Nkurunziza kuko babona ko ibyo ariko arakora byari ibintu biteye isoni cane, kandi bakabona ko ibintu ariko arakora bishobora kugira ingaruka zikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, bituma bamuhanura gukora ibintu byiza, ariko we ntiyabyemera ahubwo ahitamo kubagira abanzi biwe b'ibihe byose.
nayo makuru twari twabateguriye kuri aba bagabo babiri wipfuza kuzajya baba mu mbere bashikirwa n'inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi, ico usabwa nta kindi vyonda kuri sabone kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe byiza nivyo ndabipfurije.